эфиргә тыңнадырған. Тыңнадырған. Үтө кеһе болуқтын күнді бейгіз тәтшер бейт, көрәтшер бейт, барғыдығар. Бүгін әме ры тойық кеһе тәсі ғаламмытнан әғарды болуқтын. Микрофонға Иван Тарасов, Марина Пермякова, бейгіз зұқыр режиссер бұд Михаил Эверстав. Әгіне барғыдын көққа өктәмі бетінен, ес сүрақ бітеттен әғарделі бет. Үтө кеһенін күнді сағабуд сірі, бүгін бейгіде тыңнадыр ғамытығар ғалжыты кәлілі Алена Пенегина. Хомушчот, рыгыт, чату билген ырытын тойгун, хомугун тыгын иттакытна дёкыт, умну паллакытна, арага стачыда бүдүн бийне бүдүн сакаһер эстелерор бу хапирге. Кенеха дого холлуктара биге музыканнар бут окуду гитарага Михаил Притёртов, бас гитарага Пётр Попов, жана окса тебер инструментке Евгений Бочков. Я. Үтөкеенен болуктун күндү көхран экраныга көрөтчүлөр, сеңерэтчилер, истечилер бүгүнкү эгербүктүгөр баргадан мактал болуктун, онна комогунан бу эфири сыя тартынан сагылыр күн көңүлле. Сеп жере. Бу микрофонум бу бар. Де? Алена Пенегина бүгүн бияга ылжы тыртын андырганга болгоюн истеген элеген комогун. Мақтау. Браво!
Алена Пенигина, бүгін бәға тұңына дұрғанға. Өдетті де, Михаил Үлден әргеті. Оғу бөлі ғанға етті жетті. Бәттәға бейі қомыс тұғынан тұн растанывы, тұн өттен бейге бұл хақалар Нюколын кәнеттен, саман сайымыт үктеннеден атты өтті кәнеден, ұнан тұн бүгінгі кеғәбіт қадар оның ға чөдік өп Она меня на группу. Вчера бен тут сколько все реально. Хантан кинякан, хантан канакан, хантан джаган. Мен орта халма коротко тревитым. Татта харбалагар улаппытым. Еле хагам икке музыканнар, баянистар, ырыгыттар. Онын творческой дегергене ордақпыттан ескәбітім. Бес аспыттан қомыз көнню бұн, мұзыканы сколыттан ағылан, сколыны бітер әқпірділі чөмчүйіне ден қомыз ансамбылғыр жұрттым бұдым. Раз тірәңірге, қотығыз ұлыстан ағылан, Болгарияға, Турцияға, Францияға дейе ансамбылынан оң үрәті бет. Оны тәне студияны жамын, әме қомызға амбастықынан музыка тәтімінен оң үрттақпын. Оны ғасыл аспыт әбіт, номно. Бәң бұллағына Артикадағы Культура Искусство Институтын 2-ші тоғысылы ақыбет әрбітім. Фольклор еделі әқпен, білеген бұллағына 2-ші кәдіқтен өр әқпенен оғы ұяныгар, ұмға, детзаққа, музыкалыны салайшынан өлелейбін. Жақ-жақтағыны. Олы қоғыр дәққіттен ұчығына бұл ән фольклорға сығынақ әбікінде. Оннық. Әйте қарбалаққа өрінен бітер бікер оны музыкалыны скола барды да? Музыкалыны сколаға қомысқа, ұрыға, үнкүйге, үс қылағынан өрінен бітер бітім. Ұчығына қомыстығын ұлдығын үнкүлігін. Қастағаны қайысқатын көрі өкпітін бағара бұд, оқыды жа қомығын тұғын сұйы тардыңынан бұл әпейбін сағаланына. Анатағанын кәдіктарына түрет, дұрғон, инструменттерінің әме тұғатан ұлыр, туайар. Оны эстрада қайысқаты әреме ұрғыларда, оны бәкке өлебет. Бұдта жа саңа ұрғы деген конкурсқа қасылаға кәдіңін әді? Антықовым бүйін кеғат олыр оқпыт, оны 2-ден жағыз сылаққа саға итағал әден үріні толыр бұтым. Әй, 2-ді күтті бұтын де? 2-ді күтті бұтым. Мен наға дүйбіне және әп, әрі Мирославтың кабинет бұтыр олады оқпытына де көтен түсіп бүттірі, оны әп бүттірі де үрі аяқ соқынады бұтыларынан де. Мирослав гитараны бұтыдағаны Әжейім білер Мирославы, кенеғақастан тұтатына аян, чөйбайды қоңғылан, таңғылан тақсы бұта. Оны ғала концертге үккен толыр бұл көтте? Ғала концертге үккен лау бұл. Негенден үкке бариана бар бұры үддәші. Сәп. Сәп білевейт өйдеуіт оныттон. Біле музыка, деді менен қомыстапты ме бар деді фантикаға. Радиоға. Да, бар. Оны әдбіқ тәрәңгі тұтталылар. Бұл ұғықтарға... Мачаңы дүйі елі. Мачаңы дүйі бар. Әдбіқ оны үші бар кинеді кейбі күлді көдігі. Рекламны роликтарға кеметті де. Қомуын тұғын. Отын, қомыскүн кем қомуғығыр бұл тәрдағыны, түхіл бі қомыстақыны? Бұл бұлланы түрін тұттар қомығым Герасим Тұрыбокен кені, оны Эдуард Тұрыбокен кені. Кенлер бұраттығылыр, бері датталыр, бері жұрып жығылыр. Оны тұн Христофоров қомыс қомығы бар, оғым оңнер, Елдар Гимадиевтен қомығы бар, аңғылы стилизованы бұғылағы. Инокенти, кім, Готовцев инокенти, деген бастан қомыс қомығым бар. Фонограмманың өне өт қомуын. Өтшіғына үкі қомыз таққан бәйін кені? Өттін әлбәқ бұл үкетін рағылды. Қомуын дегенден әлбәқте. Сүрін өне тұтталар бұны рағылды. Сәп өнеттін бұл интерегіне баға өсі мет оқ инструмент да? Бұл ғана. Тұл қатар әйте? Ардақтығын егедімдері инструмент. Ой? Егер оғыр ола, мұны бұдан байдып мұны. Ардақты әйтіндер. Әже, өтті. Әйте, кем оңғыр бұдай? Бұғыллағына коллега оңғыр бұдай. Әме музыканы салайтшы десап түгір.
кини оңорон боочу байды туттахжабын. Бу хаңа инструментим же бебер багыран-багыран ылымыт күпсүр, хахалы. Токо бу мохона ары атым хогус, же бай пөмбөй теста. Герасим Павлов. Жара Павлов. Жаранта. Кини оңорон беде. Рамалыс. А. Шабай булайыкта. Ага. Фоторта аталам мен хаңсын рабин. Хакастан ти хаябын да отурбутун да. Хакастан мине. Бирин же чоно бу кипшири ту ханаган да бирин толор. Ага. Бирин же күндү стечилеп бити көрөшүлөп битигер. А, тоюк истеп бити. Ага. Халы тоюк. Тойгун булана студияны хеджан Охуйпут Анастасия Кырдашевская ден репертуардан толуру. Сәп. Бертехай, бертехай, вини. Салам, бертехай. Алло, Лупенигина. Ага. Тренем багае. Да, а чё она бу? Ведь я ещё не умею делать такую дуре, как не вот-то. А, астага она бу тугу туттан. Бу, ман, бу тугу тух, тух, да, эти сель, да?
Бо сель курдук. Ага. Тисма готовый. Атланар мага. Ага. А Сергей то гала. Ох, то бу игер огурулак, он кадатыр дитинде. Онтон ти то тагар бара тукту ханаллар. Бу көннөрө кергел. А, мандык багар тугура оню тогур инду тукту болду. Ийнеги биле оңго хута атын хогус. Биле көннөрө огурулана хараз жер булады. Бу игер булана мандык палачкаларынан оңголубут. Биле суши палачкалары барды. Ол булана спираль курдук барды мандык крест на крест керести. Алранга жер олем биле огуротун тасыя бай. Бомбу кийин булачы. Артык бомбу кийин орошту. Тим тип бу тагар ди бутын эме багар токкор туттулары болду. Се. Дерем окурдук. Ырыа ягын. Ырыа ябын. Оголорго анан тоо сыралакпын. Эстрадаларга кыралаан аябын. Эрээри бээбер хатан аймаппын. Жаныретин улыбын. Ким улыры эныры? Мен ырыбын Кирилл Матвеевко бербитим. Уну бир кимирадемте ыраты айбытымты кыралаан аяр ырыаларым хаталлар. Уну өссө да бериактым магарабын. Оо уяны үрөлий болангын каянда огорытын хурюктак болан. Отта же бийтинан көддөккө. Же төхө устуктардагы бити буман огорытын аярга. Огорыта өксүн отта бир өксүн көннөрү основной кордорго тутабын. Мен буланы фортепианага эни берагым хоо. Бэм сулукпунан оннюбун. Бири тагайы молден. Эжиим дворотны жиддерим чисто бары музыкальный фортепиано берактыяктыр мен бем кыым фортепиано азыр эрээри мен үөрөнбедакпын экен эки кемсинбитим биле үйлага кирер бер оголурула тарпар эми доол буетнан оньокпун на деп ойлой деп ойлойн бу ката айылгыттан истер кугактак буламын бем оньюбун любой основной детский ырылар бардын таарыбын ону теңе ол аяр булам деп борустой жигине салуу ата сайдан ийем булаи бутта эн фольклор кругугун дем берем деп бир алык опсы музыкальный тох учтал бы музыкальный руководитель бы жона сетте группа влелейм ты ну чо оглорун хака оглорун чолор табалар сага группалар табалар комуска эн ансамбл интерьенис бидемерэре биле ого тийир кемеди Олен кара чөмчүк хас оголорго кие хочу берип бет комуху. Эрэри коллегаларым быстылар быстыргар үлеттерге комсан самлактын ыры комус. Ай, наш вей. Ага. Сеп күндү стечлер күндү көрөчлер блин ала кылгыз токтулга бардыт. Эфирге тынадырган. Тынадырган. Күндү доктор тына дурганы көрө эстелерогот баар кимере койтан кыттыспыта болу, саңа радиотон колбабыта болу. Онтан бүгүн биеха Алена Пинигина келен ылдыктылар билген ыймыга жаттык барда тиллер, тыллар кеме саман сайын мутерүктен эребит. Онтан биги бүгүн сакалы бу комуска, сакалы догуолга уйдаран бертеге кехене атаролор бутоннуттон салгы Алена бутаны ырытын тойгун истекпит. Жана ыры рахтыяктар бүгүн манда беги. Бул саңарын истер болор. Чаңарыны. Бир да дулагам Валерий Данилов Матыйлыгар, Николай Жур Когоныгар, абыз саңа ырым биле уулу акадар. Онуттан хоторок эминен радио долгуныгар бериягам, онна билеген амыныгыбын эги жүргүдөр толорупун көңүлле. Алена Пинигина. Осат өр инструментке Евгений Бычков, гитарага Михаил Пертёртов, бас гитарага Петр Попов. Don't
Алена нахачдык. Сагарыны истен астыбыт. Ага. Я Алена. Энда Дэвид. Дэвид. Септе. Алена тебе бигиле бит, хлоро куяр хитбинен да көрдөк бит. Не, эн хүдяган усанан бияганы үле диген. Бу аяр жоргун сайындырган. Я энди уяачыларын туунан кепсе кансеп, аны билген туунан жаргыра хаджагыны, андыз бу эм бу көп сүйрүүгүн тууганангын мен бул туйерин эме шой көстү. Мхм. Да. Мен оттон булана бем кадас колорбун. Мхм. Кирген нахпен өз оглохпун. Жерге киргенден баатардан тер булаха. Оно бу эрбай токту жүрдүм ди. Эти саңары кеннеттен де кыду. Кирген тахамба токтан калды. Бем токтодум. Ага. Ие болох тахпын. Эбенестерге. Ага, эбенеспен толорум. Мон те 2 бунда төрөм барамын хочо торчстовтан те ичи жүрдүм. Онтон бу эспен де төрөм барамын. Кадыр ис испиттен олох ылыкпын, тойокпын, комуспын де тардыкпын барына келлим. Онна огом көп керер дегене номну онлайн курсары бүтүм дебер олурумун улхан жумго оголорго телеграм каналынан саңа саалаачыларга онун номну оңоочуларга курстакта комуска курстакта мен сага кеттим ди аны кылыт этимге сыя тардыга тустуунан онна ону таганнан уяачылар бүттен этер боллакка мен Герасим Васильевка уюлуутум үйрөнөтчан аки үйрөнөтчан кинияха билеген олонкого жарыттанынра бит. Катаска бөлөгүнөн толурууга олонкого тоябыт, тылын этебит, күнэрелиден олонкону этебит. Онда ол олонконун өймөкөңү бир арачыбыт быйыл. Ая олонко ыгар. Олонко ыгар. Наха жүйди. Тегедек ыгык бөтө болобу? Кадык тада саман сайын бутун уруйдуур айхалдыгы болак бут. Анда эген эбаге көрөбүт бул. Отын тоймада гарным гомо жок эн хок болорум боло. Бу хатырда атыры Калининград корукка сахалар Калининград корук сахалары ыгык көрсөрү ондон кыр буттара. Олен тоймада гыгын көтөтөн турамын онна же барары жыбын. Сахар ыдын тойугун музыкалдын инструменттин комугун эдинерер. Бидо жулата бу тактылганын тарыктыра болот. Бирин стилор оркеролор болот тахта Калининградтарганда. Сеп. Наа жойдеттон. Онна. Ага. Ассык апсыяпэм багарабын. Биги буллана, колбан бир напарница лахпын, хореограф, үнгүйт. Кинилин колбан проект оңордубут боготордагыда марттан агылан, токтен. Сылы сурууга бу тынак тугуулунан, комус торгонунан, эти сини чептигетти. Ген. Өй сананы сагылаган. Ден хэп онну салах суруктах практика оңробут. Онну келен камсаналдар да. Онну келен биле эти сини
күйрі хеджері босқа ұйтарттан хағылан күйіппі барда көрдерін ерд қамсаныларын. Бұл традиционно нөхіміттан, қомыстан, тойықтан хағылан сұйы байы әте музыкалақ композицияларға тәдіміне тиер, үнкүйге бітеге тиер. Онтан біте хегер деп қалыр босқа бұраннар, жонлар хенарыттылар, ағай практикалар бұдығар, онна дәбі астынылар. Это онлайн был батах неди? Онлайн был батах, офлайн. Кыгым студиялах, онны бу практика бутнанде Колбан, ол Калининград корыкка барарыча бут. Оно сахаттан тутулуга хух кейс хыджан сипта? Онтон комуска уэренерге? Комуска уэренерге, отон онлайн курс, блин, келей бары ди вовсеннан кабит, камегер бирюксюн онны кэте, онлайн эте. Блин, була офлайн кыралан уэретенеребин. Студия көрдігі жөмінде ақпын хөп, атақ қомыс музейгер олымдіне жарықтығы жөн, осы қомысқа беріп бітім 15 сыл болды. Олақан жөнінің оғылыры ұхи бұдым. Ерді офлайн өрді әртағымды, ұнтымы кәнеге кәмге онлайн олырдым. Отыртағыда қомыс музейгер концерт тәрі біппіт, онына ұзборынай бағылақ жөнінірдін. Мұнна мұн сборны ансамбылың ұрттың. Өліні ағам астақтағы кірді бары қайынырі. Олы ұттың қойар хетеміннен өйеріп бітіктей жеттен. Оны тағынан бұл ұтты бұл тұтан оларын үйреті олады офлайн. Илі көрсөнде. Илі көрсөнде. Бейтіне сақа әрі бұл арас көліне бұрды көрір, оны істер. Орықтылдар бұдың өдемі Қанны кірінің білігін толыр ғоны? Так, білігін толыр ұрым біталей бұлағып репертуарыттан. Жүрі? Андросов кімден де? Андросов, Николай Андросов. Қатысқалы ғой. Тұғы тұғылығыр. Николай Андросов бұдақ. Андросов кімерден де? Қанным істімде. Жүрі? Саға итағаладен, икістен саңырға күттар бар толыр бұдырығын. Аллаға нетін рәхмін барауын. Күн аңдығар олығы ұстын көтші ербер сұлым солым артықтарын Орто дойдум, сирем күйгін, кері ербер Сана моном түміктерін, тары ябын Үлімі кепсір, сидім сігін, білі келір бе Алған арын керек сибен Бұтым тойыр сибе сабын үлі келір бен Бұры үйен амтан арын белек дибе Yeah.
Алена Пенигина, Саха Итагай. Виталий Благап, Гурибут Когона, Ден Болади. Матыба. А, Матыба Кнене, да. Сэр, Дере, Хатар Бостан, Чолбон, Хахан Эрэгин, Кинедер Дудяна Ауту. Ага. Дере, Атсулка, Дехай Хапа. Урок Хоус Тухтахте. Ага. Тына Хоус. Ырыны толырымын хаңыр ыға ұлғаны көйдемеден бұғылады. Бастан біле қомыстығыттан, қомыстығының лықпы бүкінттен. Хағылан барымын екес. Екес бір хочу ол хаңына хенгерені ұлбадағым күрдігі тәқеттірі. Анағар болуы бар. Анағар болуы да. Бұдан барын кәнеке істен көрді ақпыны сұлталақ байыры, деріңіз қоғын ақ байыры. Ән ұрғаларғын өпсенің инек төрі түгес, тоғары біле итәғәл, инек испағандар тұры ұлығын бағалықта. Бәғір тоқ чүгәғын болдыға де? Бәғір тоқ чүгәғын. Фольклор құрық оннық ұлыбыр ғордаққытан ұлы бұтке? Онына өбігелер бітіп, өбігелер бін ақтары болдыққа олың құғыт ұжордырда ақпын. Көй қондырайден өбігелі ақпет әбітәу, абағаны күтті тойсыр әбітәу. Оныттан кені талана хімбе бірілі біте болу олады. Ағам ұры айар әті, мелодис әті. Білім бейге кәпедер соқ. Олығын ұттан, онтан хердетен, ұжорбыттан кәлен бұл айар тұтар, ұлыр, тойыр, жоғыр бар болады. Оттан өсәй мақтаргар, білгі түрәбітіргер оның барды? Бар, білгі түрәбіті жейді ақпын, білгі түрәбіті кебіт. Кенеме ұлыр, қомыстур, жұры кейелер ғытар ұшыталы ділі ақ. Көрісті ақпытнай, маңықтар әңіргейін ұлды біт. Жәрі, Алена, табиғи істәйшілі бі көрәшілер біт, сүрін ұрығын кәтехалар болуқ тақтар дейін ұлын. Жәрі, құрдық, тұла кемейіне бұл ұрығы? Қомыстыға тұла Спиридон Шишигин. Спиридон Шишигин бәйдің құма. Бұл ұрығы бұл ұрығы Бұл ұрыбының күттір бір тоққады тексіп атағым, саңыр ұйыға. Әте саға тағылың күттамын төттірітін саға төрет үгістерін тұрғырду де номинация тексіп өтім. Саңыр ұйыға. Саға ұрыны санан кәлейхен доғыттар, онына білген беге Алена қомыс тұға. Қомыс тұға ұрап олан ден тұрғырады. Жәрі, істеғай. Қолың қоғы жоңымызда Жоңымызда
Жаргынды стажлар күндү көрөчүлөр, мен антына дорган бүгүнгү үлөтүн түмүктүр. Аленага мактал болууна эхан негитин ситигини багарабыт. Буланнарым бар толокко кийдиндер, толдуннар. Күндү доктор оттон биги эгин кытта калар неге аксоп бит. Эдеңе болун.